Nar malakal nyam ka nas diala kontin ba wani lingwasme. Tikon ke riponi tipikon kaling. Ripon to take a very important. Banarach ka kur dan to ka panal. Kur to ka panal. Tuoga kam teet kene jaang. Ajan banaling ka report me. An wale shanga bangwan ka payro ron kina dangro. Jen dangro bakel. Ban dan le roda ka panal banajaling. Chirai ne kon ka kodan chitu ka balit but burai ne kon ke bana focus. Kodan chitu kam teeni ka jaang. An koro mo tuoga di ajan bukon linga je report me ni. Gor jeno mi jiram jirit gwasme. Can online TV channel go jin they subscribe this channel they support then notification bell they get twine kom chete mi che brech mi che mi te report mi channel ngwa dun da chwa mala shube keje gor jeno no modere lat channel je to komanda de kon link enyam te report mi shalat gwa seme report money katet Shawl comedian Shawl can Johnson Lung Shawl can commander Ken in shallow community Ki should can central government should can quick security government ka panal can Shawl na central government and o be alwakane no tet kodia tin take front line tin yin kit into korke kuma spelayo ano dora gwada me liu natin ke nyai natin nyen ka kantat ka jang you know amila ro de tama kane de kon nyen gwasa me ka joran kala gwasa me apadang abushok ki abushok la dini jane wachi kantat gana kapkur ka joran chalat a shallow community where we dam take the ndio ngai kon diale lakin mala roja lung ka ta dan en to Nuer kor ka je ka jang ka yot ka boni jang but right now children le je reg dodien kana community dien te ka malakal cha je pel loro bang gwan ma cha de ni ken dial cha kanang cha nang kor ba de ni jana kan kanang abishok te kana position ni ken dan te gatin while unity me and we in the concentration so dan ne kon yot by the way ne kon te la tet nen la ne ko nen yen tama tinti ka jongle ana kene kon to la ter kan yos kato die kon Johnson lu ci kon nen right now ko go dan te right now right kon cause wa cha ka jo kwal ku jo when den ci wet no na kari pore me mi cha nyak ala ja ne ritually tet taken ke television in mishale fashoda TV jan gwadan raiketan akan situation dan tigitin jan chabaj lunga ka ano kan shaka maga bushok force ke kan shaka nak ano gone no de da de nyok mlo ka jok akan de ne kon la bushok force de mekin de ka kep de je chala ke jang apadang kwa kuch ke apadang ke abushok kene kon nyin kene de ti chalga ti tet yogan jang no gone no badi da baje lo jok kenti ken SSPD abo ano ne ko chaga de nak kene ken de ka gang ko jen ko dan choda la tre dwari ni winimi kene de ti chalga tetine jika lar kularo nene mu jangu kan kamu ke woni ambne kur me bneter to ka kan yos kamo so ne de kon nyen kan ka gwaza meni akene den kon tila jang ko rodin ka tat cin wari kan tin but ka kan churum ko rodin you know kan ko rodin Nate medan we can take a kirmi yadit quick and no tidial bugo ben jokoke you know they have no idea no kumulat Korean right now nanaje larken no gone no by SSPDF by been deployed a week up panal so ngai kone situation jabe la to ka panal la jang kan kanang kor sherman ngai kone
dia ye calling kote ga balit ganga je jaang abushok force ken de ss pdf ti dio je kamchala koka or somewhere there taken kerek kene kon la jaang dio je mundia la ya dia maike ngai kon tet kamun cherken ka ber kamun. So these are the people la ken dia long ken cha munien cha mach ka jo dan ikalat gwasmene. So let's remember this. Tet take a celebration to man katada nakanwere. Ko ken de content to ko chudi lot. Ken de kon la ko la ja to ko ken la ga chal ken no ken it la rena liom kam choda lot. La jitaren special chol kan were no ke jitaren but ki ken oba ke jitar janabo. Ken mun dana ter ken mundien. So chi janga nyot ke. Ku ken ne kele chol tem en ne ko ke lunjo. So gwa dana togre tin jenene. Man chala koka fashoda. Yin gwa dan togre tin, yin gwa dan nyingetin ka jang ken edite di shal ke tatine. Tat e ken pelikan. Michi kon gwi kon pelien ken pelke lung len ken ediar. At this moment kajora ni kalat gwaseme ken ka ta diokpan. Chimwene yen ka koka. Lar ken ruone ne cha ko lok abor a jibor ne kon te bor cha ko loko ba hok ken tat ba ko mach. Shike shuluk ketel kam chikana mak gwan mo shala nyangar ka fa shoda kanti kana chao ken cha nang ka cha dur ken cha ka wang dan te ken ji bon dangro to ken ne de konen ji ken ga jek ken ekya ya mo ke ji bon dangro bat tele mi cha report ken mi te ga but te mi ji gana gorgwas men o te ne ken shanak within that core which mean that your core cha ba ke but kon guine gwad me ko ngene gwano ne de ti ken de mo chicken ting nen ko ken yikana no la gui ken o mi churen mat ka jang ki do ri mat ka je dong che de la to ko buger wal ka je ko kan ne me lat ka je men o gwad da na wa mai ka mundien ken de chal ka ti tet bat cha mai ne je jang ti ka kel ga chir melan wala ga de kel ga ne ko ken chit ka ber min wala te kel ga ber wala ra cha mun cha ma je nuar yen ta dan te ka tet so tet ken de chit ka ber gwal dana lat ko dong de na te ka man chi kan mat chi kan no la gwaj ke na nyenta dan te ka. So at this point chitat kala do chol ken de ni ken chol ken wur chal ga Johnson lon kwa gwa dan te tin disappear pan ga je chang ko de dan chi tore lo ka kwa gwa dan jotin ne de wan jen dan lat ken o wa Johnson lon cha mu ka bot ke men dan shalat wa cha jo mu ka bot kwa ga gwa dan te tin antama chol ken de ni ken agule fo no lonya jok ci konte kur ka ke ne ko ne chol ka bushok la jang padang jeri po dan ci kan la ne me so gol jen wode yenta understanding kuma nana shalat ke le roda ka ne chol tet te gare ku said right now kam dien ka jang jeri po dan de goro no de nyaa kel bu nyolu njoke ri po da dien ya temal